Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Are you happy to be in church? If you are happy, shout hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bese uhlala phasi. The praise team na ihlale phasi. Bese commission ditala ngempilo. Ngiyadidiyela phela. Ngiyawathi kudidiyela. Bengitshela laba abasekuseni ke ngoba ngizama kuhlala naNkulunkulu ngetindlela letine bese ngivula letindlebe nako konke lokunye manje ke uNkulunkulu okhulumako ayisesikhathi ukukhuluma ngento lengathi libele emehlweni akho kodwa bakhuluma yena. Hallelujah. So ke angababuti nekuba practice le nabangena nje kusengibangena enkonzweni ngivele ngabamba zama ngathi zama ufuna na ingoma naye ngoba le ngoma ivele nje kuseni ngisathi ngendale ngikwendawo yes ungasale nje ngathandaza umthandazo lomncane ngathi nje babe khona labazalwane ngoba ngifuna bayihlabelele base baqhamuka ke ngase ngithi ke phezukwayo kwemadoda wena ulalele. One word from God can change your world. It doesn't have to be a lot. Just one word from God. Even through singing, one word can change your world. Amen. Nagimu Yesu, nangingazi, ukutindlela ezulwini, ayihambila uthanda khona, kayengena nagimu Yesu, nangingazi, ukutindlela ezulwini, ayihambila uthanda khona, Atiyakaba, itingalabo, bakuleka, hallelujah, obalendela, ezulwini, ayihambila uthanda khona, Atiyakaba, itingalabo, bakuleka, hallelujah, obalendela, ezulwini, ayihambila uthanda khona, uwona amandla, sizokhuleka njalo, singabheki emuva, obalendlela ezulwini, ayihambila uthanda khona, uwona amandla,
sizokhuleka njalo singabheka emuva ngoba le ndlela ezulwini ayihambi lapho uthanda Okhuleka ngokukhuleka kuwona amandla sizokhuleka njalo singabheka emuva ngoba le ndlela ezulwini ayihambi lapho uthanda khona. Asivaleni amehlo sithandaze. Mangabikho osalayo hlabangwe eyobizwa ayinkosi yona inkosi vala umnyango sivale amehlo ethu kulesikhathi. Ngiyacela ukuthandaza sibahlabelele kude lenye indlela leya kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Mbabane Alliance stands to preach. Alikho igama leliniketiwe ebantwini ukuthi basindiswe ngalo ngaphandle kukaJesu. So ufikile namhla la enkonzweni. Allow me to usher you into the presence of God with a word of prayer. Ngekuvume Jesu uthi Jesu naye ihambile. Ngwendeka besolo ngwendeka uyaqala lalela. Ayikho indlela lehamba la ucanza khona. Yinye lemisiwe. Awemukeli umfundisi, awemukeli lisonto. Kepha wemukela Jesu. Angene empilweni yakho. Kushinje tinto empilweni yakho, kushinje imihambo, kushinje kwenda. Ligama lakho libhale encwadini ekuphila. Lizulu nalikubuka libuke umntwana walo. Ayikho indlela abantu abakethu. Cela kulandula. Ngaphandle kaJesu. Ngivumele ngithanda nawe namhle mina. Uthi mfundisi thandaza nami, ngiyamfuna Jesu. Ngiyamfuna lo mlamleli. Ngiyamfuna lo mlamleli. Ayilamlele yambili namhla. Na ukhona phakamisa isandla sakho. Uthandaze nawe egameni likaJesu. Ukhona lo mlamlele mina. Siphakamisa umesaka uthi sinjeluza ngawubona lesandla mina. Lesandla sithi kukhona sinqumo losakhako elihlidweni yakho. Khona lo shonjalo na siphakamisa isandla. Funa nje phamsanga sekuhle sodwana uthi Nkosi nayi yambili. Nkosi ubuse thathe wethu. Khona lo munye. Ukhona lo munye. Uthi Jesu nayi yambili. Nkosi ubuse thathe wethu futhi. Ukhona lo munye na. Ukhona lo munye. Nesa ndana sekhaya. Uthi Jesu naye yambili.
sengivile. Inkosi ubuse makwami. Sengivile. Inkosi ubuse mnakethu. Sengivile. Kona lo munye na. Jesu satsinza empilweni yami. I need you. Sengivile. Ayikho indlela lezwi. Ngicela nimphamise ethandlateni mingethi nyalwane khona khona. Ngegama lika Jesu. God bless you. Sanluza nje la khona khona sithandaza nawe. Ngegama lika Jesu. Oh Jesus. We don't have to be emotional to sense the presence of God. Ukhona lo munye? Mhlamba kwasiphakamisa isandla vele usiluza la khona khona nje. Singakavali sithandaze manje egameni lenkosi. Make makakule Pastor K. Ngicela ngaphambili uthandazela nabo. Ngicela ntela ngaphambili ke bantu babakethu sitothandaza nje. Sinibeke nje tandla. Biyalila ngambili. Yes. Shi umntwana make kulaba napa. To khona ku. Uyathatha wethu. This is an important step empilweni. Mangabikho lapha. Mangabikho. Osalayo. Abangcwele. Inkosi yona. Inkosi. Utawuvala lo mnyango. Utawuvala lo mnyango. Utawuvala lo mnyango. Engaba ngcono ungene. Besitha sikuqinjetele sakunika kwesami. Break the fear and come to the front. Vele silusa nje. Singakathandazi. Sisithandaza na uma songekhathi. Utawuvalwa lo mnyango. Masale ngaphandle. Khona lo siluza. Vele siluza uthenga phambili. Ngegama lika Jesu. Sesiyathandaza manje. Babelongcwele sizela phambi kwakho Nkosi lesikhathi. Egameni la Jesu Kristu waseNazaretha. Babe siyabonga kwenta lo mmangaliso kubantwana bakho. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Siyabonga babe ukuthi thina sibona nathi tandla. Sibona na imitimba kepha wena ubona inhliziyo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ukuthembeka kwakho Nkosi egameni lika Jesu. Babe wethu longcwele siyabonga Nkosi ukuthi sebabantwana bakho uthi tena bavuma Nkosi. uNkulunkulu wethu longcwele bakwemukela. Ubaphe amandla ekubabantwana bakho egameni lika Jesu. Siyemukela babe kubhalwa kwabo. Babe wethu encwadzini yephila egameni lika Jesu. Bongcwele enomsebenzi lophelele egameni lika Jesu. Baphela amandla babe wethu lomangalisako. Siyabonga lo musa lobenele loletha lensinziso nanamhla ekuseni. Babe wethu longcwele sibonga lo musa lotawuqhubekela kuhamba kwabo. Babe wethu longcwele baze befike ekhaya ezulwini ngegama lika Jesu Kristu. Holy Spirit siyemukela kwenta kwakho egameni lika Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nayiphela inkonzo bakhona batanibona banikhulumisa. Welcome. Hallelujah. Hallelujah.
God's glory. That's where we are. Thank you, praise team. God's glory. That's where we are. Second Corinthians chapter 3, verse number 18. Ngako thine sonke lesibuka ngebuso lobembuliwe. Ingathi Sine sobangaki? Sine sobangaki? Sonke. Lesinjani manje? Aha. Ngako thine sonke lesibuka ngebuso lobembuliwe. Yes. Ingatimulo yenkhosi ibonakala kithi njengasesibukweni. Nawubuka ngebuso lobembuliwe. Ingatimlo yenkosi la kuwe ibonakala njengakuphi manje? Seyivuvukile lemlomo yena. Awuphinze ufunze. Ngako thine sonke lesibuka ngebuso lobembuliwe. Sine sonke lesibuka ngebuso lobunjani? Yes. Ingatimulo yenkhosi ibonakala kithi njengasesibukweni. Ingatimlo yenkosi ibonakala la kithi njengakuphi manje? Njengasesibukweni. Yes. Sibe siguculwa sibe njengaye. Asikusistationally. Kwasho bogogo. Bogogo abakwathi ukuthi stationary. Stationally. Njengalobet. Bogogo bete Robert. Bana Lobet. Lingse bantu beMalawi. Bete all brain. Bane all plain. Bete brown bread. Bana brown bread. Funds. Sibe siguculwa sibe njengaye ngesuku. Sibe senza njani bazalwane? Gucula. Ngiloko JV la kushumala kweMbabane Alliance. Nangabe utawuhamba ungamthanzi. Ufuna wathi awumthanzeli nako. Hayi lokunye. Sibe siguqula umduna ube uguqula. Umsikati ube uguqula. Zonke kwasho ingoma emahedeni. Sibe senza njani manje? Tshela makhelwane ngcono guquka. Praise the Lord. Na ungaguquka ngikwati wendani. Sokucethile. Sibe sigucuka sibe njengaye ngekusuka ezingeni lelithite lenkatimulo siye kulelinye lizinga. Asimi ndzawone siyathuthuka bazalwane. Nikhona kodwa manje na. Siyathuthuka. Ekukholweni kwakho iba ngcono namhla kunayitolo. Sasa ube ngcono kunanamuhla. Njalo njalo uqhubeke. Hawu amen. Bengitshela abantu basetimbutini itolo. Bana ke bengikhuluma nalabashadile. Ngithi kulabo make nikhawule nithi mfo namhla. Tshela labo make. Khawule nje nithi mfo namhla. Uvula iBhayibheli uvulela indoda yakho. Uthini memory? LiBhayibheli lemfati
incwadi yemfati, sahluko semfati, nelivesi lemfati inkambo. Awume embi kwendoda yakho, uyabona wena baba. Lo sinje ngasasivana. Ngilosi Matthew 5 verse number 3 awumathi. Uthule enkonzweni. Mina ngidonifundisa umbhalo bazalwane. Nakhona la ngifuna ungichallenge ngayo if you have to challenge me. Ngichallenge ngembhalo. Kuthi mfundisi umbhalo uthini? Ungangitsheli ngema ideas ebantu. Ngoba there are so many ideas. Lamanye mabi bafunzile. Oh, amen. Senifuna kwathi uSimwe nguthatha block. Ndangiphambukise ngishumayelweni nami namhla. Kodwa nje sale ngifunza ngoba ngiyabona labanye bahlahle emehlo sasa angaka. Funza 1 Peter chapter 3 verse number 1. Ngalokufana nako ke nani bafati thobelani emadvodza enu kuze kuthi nakukhona emadvodza langakholwa langalikholwa livi nawo azuzeke ngaphandle kwenkulumo azuzwe intfobeko yebafati bawo nakabona similo senu lesimsulwa lesinekwesaba uNkulunkulu. Unemanga umfundisi. Bazuzwa yini? Awuphinde ufunde. Ngalokufana nako bambake ngilokhumshela. Lo fana nako uqhamukaphi? Umpostoli Peter la ngemuva chapter 1 na chapter 2 ukhuluma ngekuthoba phase baholi. Labaholi laba kusibo baholi basesondweni. Baholi basemangweni. Niyangiva thingithini? Angathi ngiphambukelani la. Kodwa moya ngicela uyathi. La ndokutshela. Akusiso sinkulunkulu. Lento yena yabo hayi. Yekela kubanikati bayo. Bayende. Waba ngumntwana kaNkulunkulu, things must change. Oh. Kodwa kunelikhetho lonyaka bafundisi nabo bangena enkingeni sebakhulumela kubona angikhulumele kubona mina ngifundisela iBhayibheli. Amen. Nami ngicela ngingeda kuloko amagagula ngunike homework uyifunze lento chapter 1 umfunze na chapter 2 umfunze nalo chapter 3 you will find what I'm talking about. Amen. Tingaba khona tinto letingahambi kahle kuphi na kuphi but mina nginendlela yokuthi khuluma. Ngoba my Jesus is not frustrated. So bafati ke baqhamuka ku background yema Greek nema Roma nema Juda lapho abayithing khona abayi property yendodza to walk lickly, know lickly and talk lickly. Lefika livangeli liyabakhulula. Bathi kube bakhululeke sebathatha lenkululeko iyagabutha bambaka. Bekulula nakukholwa indodza ibamba umfati nebantwana iyesondweni. Kodwa kwakholwa umfati akakwathi kubamba indodza nebantwana bayilandzele bamlandzele. Ngathi abantu enkuluma nabo bangiva kodwa. Kwakholwa indodza ibamba umfati
landzele imali bantwana balandzela kodwa kwakhola umfati akakwati ukuthi yona baba uyala nebantwana uyayicela uyayincenga bathi ke laba phela sesikhululekile msiwenda lenkululeko ibe lithuba enyameni thoba endodzeni yakho awuphinde ufunze ke ngalokufana nako ke nani bafati thobelani emadvodza enu kuze kuthi nakukhona emadvodza langalikholwa lini nakhona emadvodza lanjani manje yes nawo azuzeke ngaphandle kwenkulumo ngaphandle kwani you can share with your husband lwati information not with the purpose ukuthi ngiyamshumayela ngoba usebumnyameni akati sitsako no but once naba at the same level you can talk share how ngibusisekile babe kube nedverse ngeke ngadibana nalo lathi you are sharing information with the purpose of building one another but you don't share the Bible with the purpose of preaching to him so that okholwa ngoba uyakuhlupha ngoba lihede angelidleni ngibalansisile kulaba benginabo nemadoda ngakhuluma verse 7 awumfundisi ngalokufana nako nani madvodza hlalisanani kahle nebafati benu nati kuthi umuntu lomsikati unjengesitsha lesibuthakathaka nibahloniphe ngobe batindlalifa temusa wekuphila kanye nani lokhu nikwende khona ingete uvimbeleka imithandazo yenu amen nikuvile lokho nemadoda kuthiwa kahlale lebafati bawo njani bobabe kuthiwa sihlalisana nebafati bethu njani hayi nakhuluma kancane bobabe asenibinze neboma bobabe kuthiwa asihlalisana nebafati bethu njani manje lokahle akusiyo le interpretation yakho lokahle vani la kuye kuthi ngahle nini ngahle njani kukahle ni lokho nisakuva basalane lo kahle akadefinewa nguwe lo kahle udefinewa ngubani lo maka ungathi ngikahle ngoba kubona wena kuqabanga wena ngikahle ngoba kusho lo make uyavuma thule enkonzweni angedluleni ke bazalwane kuthule enkonzweni asambeni bazalwane bambake kunetinto ke lesithikhulumile bazalwane sathi uma uNkulunkulu abonakalisa ingatimlo yakhe kunendlela lengatimulo yaNkulunkulu letawuvela ngayo lokuvela kwale ngatimulo akunawufanana kithi sonke ngoba netidzingo tethu atifanani nikhona makhona akunawufanana kithi sonke ngoba netidzingo tethu atinjani manje na atifanani but lokubalulekile position yourself for the manifestation of the glory of God and it comes in different dimensions singabambi dimension yekusindiswa kuphela there are other dimensions in the grace of God that should be revealed as God manifests his glory. Lolo kutakwenda lento yokholwa sinambitse bazalwane hey sive uyabona la ngihambi la angisuki sibalile ke sagcina ku number 10
Number one, sithi uNkulunkulu uyativeta nje ngegoodness. Awufike lapho athi no, God is good. Ngoba khona ihlango siloluthitho lolubonile. 2, sathi his beauty. 3, sathi his power. 4, sathi his presence. 5, sathi his character. 6, sathi his righteousness. 7, sathi his holiness. 8, sathi his act. 9, sathi his providence. 10, sathi his protection. Praise the Lord. Hey, lenzaba lena ibuya yangibuyela ngemandla le protection. Nangibuka incwadi yaDaniel. Ngimangaliswa ukuthi lo mlilo wathi ububazwe. Waphinza ukasikhombisa. Kwathiwa labalaba bathethe labafana laba bathathu kubajikishela lengekhathi. Basha bafa. Can you imagine? Bajikishela labantu lababoshiwe bakhungwe etandla letinyawo nemijiva yabo yonke. Nababajikishela la mandla alomlilo ashisa lalabajikishela laba. Ish. Bathi bona babonakala sebashaya isiguqu ekhathi sithandeni somlilo. Bangakashi. Bangakafi. Lokwenzekile kusho nje lobe bakhungwe ngako. Base bakhuleka bahamba. Yathi yaphaphama inkosi yabuka. Yabona abantu bahamba kanti phela abantu bebaboshiwe ngabe bayasha lapha noma lokanye ngabe bagicika. Kuthiwa he jumped up. What's hayikhona? Sifake bangaki banda sikafaki bathathu. Kwathiwa sifake bathathu Nkosi. Yathi pho ngibona wesine fanana nendothana. Bahamba iprotection asimakathi. When the glory manifests, God will protect you. God will protect you. Hayi bazalwane. Kuthiwa yasiyasukuma lenkosi. Yana phemnyango. Yababita. Kunendlela ngibusa kone kulenzaba. Yasinaye babita, baphuma. Baphuma bagqoke njengoba bebagqokile. Nabefika la nalethi khulu tetata babunganyela. Timangaliswa ngumhlolo. Bathi bakhanza ukuthi abakashi abanukusa umlilo. Ngonkulunkulu esemkhonda wakhe simfana. Amqabanga njengamfana. Ngicela kwedlula ke ngithinta bethu bengisikisi 5 or 6. Sesisasekho isikhathi engilathi. Kwesi11 lengubekile la indzaba ekuthula. Ngicela sifunze ngeSiswati. I will only refer to this. Philippians chapter 4 verse number 7. Kuthula kwaNkulunkulu lokwendlula konke kwati kutawulondvolota tinhlitiyo tenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Amen. Lapha umpostoli Paul uyilanza emuva lenzaba. Uteka indzaba wathi thokotana enkosini ngiyaphinza ngithi yenda njani manje na. Thokotana. Uthi ke nakafika verse number 4. No, verse number 6. Uthi ningakhathata lutho. Hallelujah. Sikade njani manje na. Ngoba impilo yebazalwana sikhuluma eliqiniso inetinghathato. Ngisho impilo mina ngaphandle langaba uyathi uyefika namhlanje emhlabeni. Impilo inetinghathato. Labanye bakhathatha ukuthi batawenza nini. Labanye bakhathatha ukuthi batawukhushulwa nini etikhundleni. Labanye bakhathathwa nje ukuthi ibhizinisi yami itawusimama njani. Lo mnyakhathatho lo mhlaba lo unetinghathato. Uthi ke Paula ningakhathathwa lutho. Esikhundleni sokhathatheka tiqelo tenu atatiwe kunxusa kwenu akwatiwe kubonga kwenu akwatiwe nguNkulunkulu ngemkhuleko. Bambake umphumela waloko uthi kuthula
kuthula kwaNkulunkulu lokwedla konke eqonza kuyawulondoloza inhliziyo nezingqondo zenu kuKristu Jesu. Lalela. Phakathi kwethinsizi, phakathi kwekukhala, kuthula kwaNkulunkulu ukuthi uphile indoda ikhona. Praise the Lord. Uphile indoda njani manje? Uphile indoda ikhona ngoba kuthula kwaNkulunkulu sekuthetha indzawo empilweni yakho. Nikhona bazalwane? Listen bazalwane. Siyayidinga lenzaba lesikhuluma ukuthula kwaNkulunkulu. Bese iBhayibheli lithi kuyawulondoloza. Yabona ingqondo mayilondoloze kuthula. Nenhliziyo ilondoloze kuthula. Kwalathi indoda ikhona. Kwale malanga abakhona. But uyaphila nje yona efini. Kungathi uNkulunkulu kufaka emfantwini. Uphile indoda ikhona. Kusha, kushisa. Nomshisa indoda yakho, nomshisa umfato wakho, nomshisa abantu bakho, nomshisa whatever lekushisako. Ukhande nje wena ungathi unefeni yakho. Njenga Israel nakahamba ehlahana. Unefeni yakho nje lekuphuphutako. That's when the glory has manifested. Ngoba imanifesta ngekwesidingo sakho. Uthi ke Paul, kuthula kwaNkulunkulu kwedlula konke eqonza. Noma kwathi kutawulondoloza inhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Inhliziyo nonke. Ngikho nje bazalwane. Uyathi kusikulesi sikhathi kukhathateka kwethu. Ngesikhathi siqabanga ngetinkinga kuyanza lo ukukhathateka. Hello. Kunenkinga embi kwakho, kunesidingo embi kwakho. Ngesikhathi uqabanga ngako kakhulu, kuyanza lokukhathateka. Uthi ke Paula, kutawulondoloza inhliziyo. Uthi noma ngabe sekufuna ukuthi ushone ngalo uqabanga akujubele emoya engcwele. Akhumbule into ongaqabanga ngayo. Oh, niyangiva bazalwane. Lento lengabe iyakustressa. Akhambe nje emoya engcwele asathi thwi, akushintshisa lena. Akushisa lokubuka bese ubona differently. Ensikhuleni wena ngabe lo wabona lo ngengathi la kini abanye abasakhumbula ngoba sihle sikhuluma labashumala into ningede nakhumbula. Ngitshele ngalomnye German reformist lo akhathateka ngaloku bekabhekene nakho. Uzubona imsipha la. Ubonus lo muntu is in deep sorrow, deep thinking, deep this, deep that. Wabathi amkhuthatha umfato wakhe wangabonakala sukuma. Wabathi amkhuthatha wangabonakala sukuma. Bese umfato ngena ewardrobe waqoka konke lokumnyama. Sukela phansi kokumedula ngathi ke lethi inzapha lokubonakala kusukela le phansi kuyophuma edu. Isekhona bazalwane. Wetha kule ndoda. Igenqile empetheni. Yethuka le ndoda. Hawu waqoka omnyama kodwa uyemngcwabeni nini wathi hawu kufe bani wathi kufe uNkulunkulu. Yasitendo senu ngoba udlala lokubi lo. Kufe bani wathi kufe uNkulunkulu. Uthe wena that is blasphemous. Wathi ngale ndlela lo worried ngayo is as if God is dead. But listen, in that mist, in that confusion, the peace of God floods your life. It guards your mind, it guards your heart. Uyaphila ngeke phela umhlabele lathi selidlala indumiso ethi kwalamanyeva kuze sikhonde kahle. Atithingi lalelane bazalwane. Atithingi inkinga kuhamba kuze ujabule. Hayi. Ngiyafisa nikuve lokho. Atithingi inkinga ukuthi ihambe kuze ujabule wena. Na umzalwane lo ufuna kukhonda uNkulunkulu kahle ngoba sekuhambe ethi inkinga I pity you.
Oh, mfundisi ukuthatha uphi lo? Phela mina ngikhuluma live abazalwane. Lalela. Encwadini yeMahubo 23 lithi Jehova umalusi wami anginawesela lutho. Uyangilalisa emadleleni alihlata, uyangisa nasemantini ekuphumula. Oh, uniyalahle verse engikhuluma ngalo. Asinoma ngihamba esigodini sekufa. Selithundile kufa, ayisekufa. Selithundile kufa ngesabi lutho ngoba wena unjani manje? Wena simakade uyendlala litafula ebusweni bami ebukhoneni bani manje? Wena lofuna tithathi hambe ungikhanita ukudla dawubula indlala. Thina sitakudla tithathi khona tisibuka. Na ufuna ukuthi kuhambe tinkinga kuze ujabule, awunawujabula. Thina sina uNkulunkulu lo dlala ishibobo. Sidla sitha sibuka. Nikhona abazalwane. Asina Satan faka kwakhe athi uNkulunkulu sibe sidla thina. Athi ufuna kufaka sandla Satan athi uNkulunkulu hey sibe sidla thina. And the peace of God that passes all understanding. Praise the Lord. Good John 14, so a peace I live with you. Peace, my peace I give you. Siniko lokuthula kwaNkulunkulu bazalwane. Ngizukuthula nokwenama enhlizweni yami. Ngizukuthula enhlizweni yami. Ngizukuthula. Ngizukuthula nokwenama. Ngizukuthula nokwenama enhlizweni yami. Ngizukuthula nokwenama. Ukuthula nokwenama. Ukuthula nokwenama enhlizweni yami. Ukuthula nokwenama. Ukuthula nokwenama. Ukuthula nokwenama. Ukuthula nokwenama enhlizweni yami. Lo ngathi ngithulile ngibuka nabo ngoba babuka nina abahlabeleli. Praise the Lord. My following point. Media, are you there? His love. Encwadini yaJohane sahluko 3 verse number 16. Live letter. Lithi for God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Anginawungena kule perish and dead. Sesike sayikhuluma kanene. But nakuleli inkonzekiko namhla. Once bazalwane uNkulunkulu wamanifesta inkathimlo yakhe kithi. Labanye bethu when he does that, he showers us with his love. Bambaka. Le love le bazalwane. Isenda sithi vele sinemfudumalo. Praise the Lord. Sifa sinani manje la. Yebazalwane, kukhona abantu khanda bathi vele abalonely. Baba lonely balangonzweni. Beva situnge bala. Shh. Once you are flooded with God's love, uyayiva lemfudumalo. Lento lenda uenjoy uNkulunkulu uwedwa. Oh. Ungadzingi kwasemkhambathini. Kuze uve bunanzi baNkulunkulu. Umve uNkulunkulu uwedwana. Wena kube nangabe ngafika umuntu ethi athi ukuvakashela emela ngaphandle evenje umsindo la ngekhathi acabanga ukuthi hawu Agnes unabani ebese uyanyenye akhanze wehla wenyuka ugagatheka ukhala kuhlangane mafila netinyembezi ayihiya basika labaya kuhlangane tindwe empilweni yakho bamangale kwente njani kanti ubambene nalomzala wethu insuku. He is everything to you. The warmth. Bazalwane,
These are the days. Lengathi mulu yankulunkulu. Funa isifake kulelo zinga. Labanye bethu silinyatha ekholweni. Siba nesitunge. Sithi singaba nesitunge. Bese satha liqingo iselfone. Siyayipheja. Usayipheja. Utawukhanza tinombolo tebantu. Lethi ngazange tiqishwa. Labangakalungi. Lotas no bashayela. Ufungathi bavala isikhadlana lesitsite. Because you feel you are lonely. Uthi noma umshayeli ungakasho lutho, asense le loneliness ngalanga kuwe. Athatha advantage. Ukhanza ungene ingwele ungakafanele ungena kuto. Let the love of God flood your soul so that you feel the warmth ekuphileni kwakho. Amen. Niyangiva abazalwane. Lengathi umuntu esimakade ilethe lemfudumalo empilweni yakho. Hallelujah. Niyakuva lenkusho komakhono. Lalela ke. Uthi ungahlala ungayiva le warmth. Boka uthini Judah. Let's keep yourself in God's love as you wait for the mercy of our Lord Jesus Christ to bring you to eternal life. Awuthi unganambisa luthando uyivele mfuthi lithi ke hlala tigcine dilondolote kuloluthando. Praise the Lord. Say responsibility yakho lokuthi londolota kuloluthando. Say responsibility yakho uthi londolota kuloluthando. Igama lenkosi malibonga. Keep yourself. Number 13. Praise the Lord. His grace. Ngicela ukulandzela ngalesingisi ke. Ngoba lethi nshwana nalethi nengane. Praise the Lord. Sifana bazalwane. Lapha lithi for the grace of God has appeared that offers salvation. Umusa waNkulunkulu nawuvela kokuqala usinika insinziso. Now, iproblem yethu sihlala lapho. Mina ngasinziswa. Awuqhubeki. Hayi nami ngasinziswa ngaphakamisa sandla njengalapha phakamisa tanda lami. Hey! Msuqina esigabeni where grace offers salvation. Uthi verse number 12, it teaches us to say no. Lo Musa bese ubangithishela bazalwane etimpilo entetho. Nasungithishela lo Musa uyasifundisa. I'm telling you, listen, when you are taught by the grace of God, you manifest the glory of the Lord. It teaches us. It teaches us to say no to ungodliness. And when you learn asiso singulunkulu yakhwesha. Hallelujah. And worldly passions. Tifiso neminago yaleli vele. Siyakhwesha kuyo. Uqhubeke kuthiwe and to live self-controlled. Sikhona kuphila impilo yekuthi ekhuda. Ebazalwane, into letla ngaphandla kusho thathi ngeni lakithi. Ngeke ngitshela nganyela ngathi nanganje lapha usekhona M4. Usekhona M4. Nangaya AM4 ngibambe libhodlela ngilithi. Ngeke lithi akunatho abafundisi mina. Anginatho abafundisi mina. Nangalijikisa nje zelivuliwe nangilithi. Tawugeleta impilo yekutekhuda. Ngani so ungumfati. Ungathi nje uyendlula eceleni kwalokunye komjida. Abanye bantu mani. Bahamba ngema Mercedes nesihamba ngema Corolla. And listen, le nkulumo leyo iyakuphakamisa. Nisangiva makholo. Leyo nkulumo nje ikuthi
Ufungathi ngamnaka lo muntu. Ha? Kanti wena Mercedes. And akusho lo muntu kanti lekhala usuka khona akuzange sekushiyo noma kusashiyo kwake kwashiwo akusashiwo. Ufungathi can you continue? And ezaqhubeka nawe uyancibilika. Oh. Nento ngathi ngikhuluma nini senikulela kodwa nini. Sisesela. Uthi uvena ungathi uyancibilika. Nesekhona abazalwane. Lithi ke controlled, lalela, upright. And godly lives in this present age. I like that statement. Kuleli live la ngaphandle sebashito ebazalwana ukuthi kukhuni kuphila kuleli live ngaphandle kwethinto lesithide. Bavele nje bakutshela uyadlala mfana mdala. Wena na usahlafuna ngamhlathi munye. Ngilothi vele kwaona lo nako wakuthola ngenhlanhla. Uvuthu ukuthela ungathi ungaprove ukuthi akusinhlanhla wovela unelikhona. Kuleli vele lisebasitshelile ukuthi ngeke uphile ngaphandle kwebe. Kuleli vele ngaphandle ngabona uhambi la ngaphandle. Uyabona kulesikhathi ngeke ngihamba ngaya edolobheni last week ngadibana lo mnye baba indoda yakhe ngathi umfati wakuthandaza. Mfundisi nawe uhamba edolobheni. Lalela. Tikhona indzawo ukuthi uyedlula uve kunuka ligwayi uthi. Sekhona njani manje? Ngoba it's not your world. I mean, it's not my world. Angiphili environment akubhenya khona. So nangabe ngidlule lapho kubhenya khona vele ngiyethuka nangiva nje kunuka ligwayi. Anesenamba salwane. Sebasitshelile ukuthi kude kuphila namhla ungebi. And sekuyetayileka lokho. Kuthi kufuna webe kuze kube ngconywana. But listen, siphile thina nawe. Khona la kwebiwa khona singebi. Oh amen. Siphile thina nawe la kwebiwa khona singendi njani manje na? Singebi. Usis wena sabukela umdlo. Sine sehaslisha. Bahaslisha abantu ngabala. Bahaslisha ngalethi indlela. Wona kamathi bakhuluma ngahaslisha nje ukuthi bacuphe amasekeni bathengise ukuthola imali. Bahaslisha indlela tonke. Sine sehaslisha. Ngeke uphase. Futhi sisiboda emadoda ancishana. Imali emadoda akanikana afanana onke awabona afake amabhluku ancishana. Nisekona makhona. Basho so many things. Kodwa siphile singa nasihaslisha thina nawo. Shisho kuthenga amaswiti ngashelele. So wathengise nga15 cent. Ngiyabona ngoba nini profit ha 25% noma 50%. Ngiko nje 15 cent and move. Anginoneli mahoka. Uyabona nakusafika le ngubo lama 2 in 1. Sake sathenga lenye sasithenga lomnye sasile ngasemakhaya. Lo mlwakha lo suku ukhukhumuka uyabona lethi ukhukhumuka. Thenga nga 400. Lesa sikhathi 400. Waphela lesifuna ukuchaza ngengubo lensha nengubo lenhle nako konke lo 400. Kanti siyavama usihle sihamba as a family. Strive esenzaweni. Ngathi ngifike eJozi ngaqina lelo langa. Ngoba mina ngibathi bani banjani.
Ngathi bengifike ngagcina lelo la. Angisayithengi, angeke nje ngithenge ingubo. Ahambe emalanga salungisa imali. Sahamba zawuthi butha. Bo 1 something, bo 2 something, ledulile. Ma triply. Ngoba mina ngibathi bantu banjani. Lama emabhizinisi ngokungachubeki bazalwane. Ngoba uthi na ungithengisela mina so ufuna ukuthatha ingalo yonke. Praise the Lord. Godly lives in this present bakutshele bathi ngeke uyende ibhizinisi ungakagqobisi ngidadlata labanye abantu. Kodwa uyende wena uNkulunkulu ayibusise. Kuthule nkonzweni. Asadlulweni. Athi Paula, my grace is sufficient for you. Nakaqala lapha eqaleni Paula, uthi kunendoda leyaya kulesithathu lizulu. Noma lesithathu noma lana ngathi uNkulunkulu wadiko. Uthi le ndoda yafika yabona imangaliso lengakhulumeki. Nikhona bazalwane. Ajike manje bese kanti uqala okwangathi ukukhuluma ngalomunye umuntu bese uyavetha uthi ukhuluma ngaye. Kuthi ngase ngishaya ngeliva emtimbeni. Ngaba buthakathaka, ngathandaza, ngaqela ukuthi uNkulunkulu akanisuse lenyeva. Uthi ngathi ngisathandaza wathi uNkulunkulu umsa wami ukwanele. Hey bazalwane, ngivumeleni ngisho naye isambulo sami. Lesibuya kuNkulunkulu. I've been convinced. Every situation lokuyo une grace yokuphila kuyo. Akunenza abakuthi ngiphi. Ungathi wena kuhlupheka ukhala hey every situation lokuyo kune grace through the glory of God yekuphila kuleyo ndzawo. Niyangiva bazalwane, noma ngabe ukhubatekile akunasimo longaba ngiso longeke ukhona kuphila as long as God is there. Ngimangaliswe ngile jaha leli nesibongo lesilikhulu. Labanye bayasikhumbula. Uthi anginadandla, anginamkhono, anginambala, kodwa ngide ukukhathatheka. Le ndoda lenganako lokhu. Anginakukhathatheka. But guess what? He's an evangelist. Guess what? Udlala ibhola. Igalufu. Guess what? Uyahlamba. Uthi kuthi wenda ngani lo muntu wenda njani ngoba kude kunaloko enshwanyana lokula etibuni uhamba ngaletibuni nje. Yeka. But uthetha tonke letini ngikhuluma ngato. When you have everything. And that to me says God is a gracious God. Every situation that comes kuyo ngana sekhaya. Kwakho noma ngabe sewuva buhlungu lobunjani phakamise emehlo umbuke uNkulunkulu. Igrace yakhe is enough for you. Ngathi kanti nje wena so uhamba ubanga imali la mina ngisihlupheki. Hawu mina nami nje kube kasho nami ngangiya ngetisho ukuthi ngioffice. But ngioffice yakuphi? When I have God, I have everything. Nisangiva bazalwane. Igrace yakhe nayingathi mina uNkulunkulu bazalwane uvela naletini. Kuthiwe awukahambi ngala kwaNkulunkulu uhambela. Uyathi ngoba indzaba esekutheneni kubonakala emandla akhe. Lejale ngikhuluma ngalo nje nali imali shumayela libambe sebalifake imbhobho lishumayela nje njengoba ngishumayela. You just sit down and wonder, how is this happening? When the glory of God appears, igrace yakhe overshadows you. Praise the Lord. Angijinga ndaba ke ijoy. Amen. Bamba ungamfunza ntombatana. Nangabe umfati asatawubeleka uba selisizini
ngoba isikhathi sebhlungu sesifikile. Kodwa nasambelekile umntwana, ubukhohlwa bonke lobo buhlungu. Ngobe ujajuliswa kudala kwemntwana. Kunjalo ke nakini kwamanje. Kwamanje niselisizini. Kodwa ngitawuphinze nginibone futhi. Inhliziyo tenu titawujabula kakhulu. Kude futhi umuntu loyanemuka lokho kujabula kwenu. Ngalelo langa aniubuta lutho kimi. That's enough. Thank you. Hallelujah. Lalela nebazalwane. Uma umfata tethwele sekufika amalanga ayekubeleka. Hello. Ungangibuthi. Ngilalele nje ngikutshela. Basilala abadiko nase kasezezene. Na ungabek tape recorder kukhulu longakufa. Labanye bakhala ngetinyalithi. Labanye bakhala ngalokwa. Labanye bagibela empedeni lo mpede labeke kuthatha odede. Labanye babhosise kwetimbuti me. Labanye babhosise kwalokwana. All kinds. Kwende njani? Umntwana sonjani manje? Kodwa lo mntwana ngathi khaqa ngaphandle. Le njabulo yalo mntwana. Ukhohlwa ngibobonke lobuhlungu. Lalela ke. Kunemehluko phakathi kwenjabulo nje nentokodo. Sine nawe. Alikhulumi nje ngenjabulo nje, likhuluma ngentokodo. Lebangwa bukhona baJesu kuwe. Lobukhona baJesu benda sibe nentokodo. Le ntokodo overpower all kinds of pain etimbilweni tethu. When the glory of God manifests in Ganasekaya, tap into this grace. And the Bible says, the joy of the Lord is my strength. Oh, hamba labanye bangabheki ukuthi uhambe. You walk tall, labanye sebakubalele emalanga. Did you know ukuthi nalaba kuloya yakho bakubalele emalanga? Yes. Basi nje, leli viki lingapheli. Posta mbamba njani? Athi angahlupheki msala. Nawu nginika nje emakhulu la nguthi noma inkulungwane letinguthi. Mina ngimetele. Ngidamendela litiye emsebentini. Bese ngithi utawuhamba kahle kodwa utawulala ngavuki. Amen. Uthi kususa ngidakhuluma la ngewisdom nje kancane. Uthi uyefika emsebentini balithele. Kwendeke ngendlela etine. Kulesi sikhathi bangalithela. Kulesi sikhathi ngathi uyavuka nje. Kuthi wena mhlungahle zila. Uthi ufika emsebentini bakuthelela. Baqothe hey, ngisi ngiyabonga. Lifute bamnandi litiyele manje inkosi nje sasengithandaza. Bathi sawusinzile wena. Akunezaba ukunqapha kwakho. Sawusinzile wena. Kulesi sikhathi bathele balibeka. Hey, ndanatha ngidawunatha. Asuka aphume lo muntu athi hayi, sengididiyele ngiqedile. Kuthi usuka nje kuthi khwishi. Thathe uqithi lapha. Na ungaqithi lapha uthi asengithathe nawo. Isuke le ngozi shayile nkomishi. Uhushuke lelitiye. Uthi nginanzaba, sula inkomishi ubeke lapha. Hayi. Yo check score khande zonathile ngekusho kwabo angithi ucithekile wesula wena benkomshi lapha akhawunti nathile hayi asilungise ngitongena lo munye labafuna kufaka mzala emsebentini akana uvuka kusasa athi usifika kanje imoto yakho imile hawu batobika batobika na imoto yakhe batobika athi uyavula akhanze kuhleti wena ubusiness computer yakho hawu yewena ukhona aphinze athi khute sengisholani phela kodwa sokushito awusho ukuthi nasi ngikhona hayi no efanele bengicanga ukuthi hawu ke namhla emsebentini
kanti uyathi uthi bekadidiyele. Nisangiva bazalwane. Joy of the Lord is our strength. Babone sihamba. Labanye ukhanda nemkhutshana nje wabo ukuzama ukumenesa noma kwendela phansi. Uyawubamba uyawubona. Na uhlakaniphile futhi lo mnye awubusa umkhomba. Yena ngase ngiyakubona wasiphezulu kwamaso wena. Uyeke nje. Joy of the Lord is my strength. Hey. Wisdom. IBhayibheli lithi Jesu bazalwane ukuhlakanipha kwethu. Uyini manje na? Ukuhlakanipha kwethu. Nikhumbula izaba Solomon eTestament elisala engasine emakhosi. Lithi iBhayibheli tingwababa nelithi ngu2. Tahamba tawugwababa. Tasinikesa gwababa temitha. Tabuya lapha na ku tatala. Angimahle lo mnyesu kwebekana thile noma kanjani. Noma vele kwawubuthongo nje bemvelo ngoba khona abale banebuthongo. Kumvusa ngumsebenzi. Angalala. Waphaphama wakhanza umntwana kafile. Wathi ufuna kummonyisa. Wawathawu. Wazi what discovered sofile lo mntwana. Wathi buka makhelwane akhanda siwakhe. All right, washinjisa labantwana. Avuka lo ya, yibo. Umntwana amakanya kade. Baba, asini. Wathi uyambuka ubona sayibo. Akusiwa impela lo mntwana. Yes, at the story. Baphikisana ukuthi wam baze ba enkosini Solomon. Iwisdom yasimakathi. Yathi ngoba boma ke neyaphikisana. Akube ibhusha. Simjube ekhathi. Ngilwathatha eliqedwe nalwathatha eliqedwe. Lo ngasuye wakhe wathi angamane kube njalo. Lo ngewakhe wathi cha Nkosi. Angamana aphile noma ngasasi wami kodwa aphile. Wathi Solomon nangu nina. Lalela. Sine nawe sakhe ama decisions every day. Sithi wisdom yasimakathi. Lamanye lama decisions asifaka noma sikhiphe etinqipheni. Sithi wisdom. Business sithi wisdom. Emsebenzini sithi wisdom. Sina asisundula abazalwane njengamahedeni. Hakube khona wisdom levela kusimakathi. Bathi bakhe ligobe ngala bakhani sothethe decision lekukhipha kulesimo. Bathi ish lokumuntu. Kuphuye kanjani nje? Kuthi ngaba nje imhlangano lemibi uphathwe siso. How? Awusekho lapho. Praise the Lord. So phunyukile njalo. Uthi ke Solomon inkosi, do not forsake wisdom. She will protect you. Love her and she will watch over you. Angcine ke bantu abakethu, standards. Seshaya lesikhathi sethu. Nang number 16, knowledge. Awufunza. Habakkuk 2:14. Ngobe umhlaba uyawugcwala kwadi bukhosi basimakathi. Umhlaba uyawugcwala ini bazalwane? Bamba, what ini manje? Bukhosi basimakathi. Ebazalwane. Yini lenta wena mina nawe singemakholwa sehluke kumahedeni. Kona lwadi. Ngasimakathi. Lo lwadi sil translate into action. Amen. Bamangale ukuthi njengoba amantombazana ehla inyuka netitaladi. Wena wehliwe inyuka netitaladi. Wendiwa yini? Unelwadi. Basimakathi. Amen. Unelwadi. Basimakathi. Ngoba lo msasa uvumela lengathi imlo yasimakathi ya manifesta kulo ngegoodness, ngebeauty, knowledge, ngewisdom. Kutawenda lempilo yethu ehluke bazalwane.
yathi kube yehluka sebenza ndzawonye. Sihloka ndzawonye kodwa impilo yami yehluke. Baze bayawe wena wenda ngani? Uyathi sisikhathi yehlule yabo boss labahola kakhulu ngema-hundreds kunawe. Kodwa le yakho yehluke. Ngoba kubuhlungu lokuwaba kanje ngumzalwane. Umzalwane akafuneka awabe. Umzalwane ufuna hawukelwe. Nikhona abazalwane. Yathi lempilo yami iyangimangalisa. Sisebenza ndzawonye but uhlukile naye. Singena ngambane yinye but wehlukile kunathi. Lento yethu abazalwane ushemangweni sebadidekile bathi ake sesiyozama lapha kabani. Uhlukile lokwakhe. Why lokwakho kufana nabo bonke? Bakhala njengabo. When the grace of God is here, the glory of the Lord is here. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there is a mighty revelation for the glory of the Lord, as the waters cover the sea. All over the world, let's sing it with joy. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation for the glory of the Lord, as the waters cover the sea. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. Let there be a revelation. There's a mighty revelation for the glory of the Lord, as the waters cover the sea. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation for the glory of the Lord. Let's sing it with joy, church. As the waters cover the sea. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation for the glory of the Lord, as the waters cover the sea. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation for the glory of the Lord, as the
over the sea. Baba wethu lo ngcwele njengombabane alliance namhlanje sambama babe siyabonga. Sibonga my God le live my God elisebenzelayo egameni lika Jesu. Sibonga lokuthi Nkosi asafana nekungena kwethu Nkosi ngoba lisehla le live my God besibona timo empilweni tethu. Leti candidate my God for grace egameni lika Jesu. Kunetimo Nkosi letikhona empilweni tethu. There is a candidate for the joy of the Lord that surpasses my God. Don't get into that corner. Siyabonga ukuthi Nkosi kunetimo edidinga nje the peace of the Lord. That will surpass all our human understanding. Siyabonga yenkulunkulu wethu ukuthi uyazivetela my God. Indzawo lakhona Nkosi where your protection my God has led us kwaze kwalokhu egameni lika Jesu. Babe siyabonga ukuthi Nkosi nayile wisdom egameni lika Jesu Kristu. Esifundisiwe ukuthi Nkosi may we love her. She shall protect us egameni lika Jesu. Babe le live liphilile. Le live liyasebenzela. Lokho Nkosi siqala liviki simakathe wezulu siyabonga. Kusi lobuso Nkosi uyabembula Nkosi in real time in the mighty name of Jesus. Kusavela Nkosi ema decisions to be made this week. Kusavela tinkhulumo letikhona Nkosi. Kusavela lokufuna Nkosi kwendiwe. Siyabona ukuthi Nkosi naNkulunkulu wegrace asihambela. naNkulunkulu wewisdom asifotlela. naNkulunkulu weprotection and imangaliso. naNkulunkulu wepeace. naNkulunkulu wejoy. Siyabonga Nkulunkulu wethu. Uthi le live lelithe no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived the things that are in store for the sons of God. Kithi Nkosi ngale grace siyaliphatha. Baba lo ngcwele sesiphuma kule ndzawo Nkosi. Siyabonga simakathe le live my God is ringing in our ears. Kuthi phakama, vuka. Nkulunkulu uyakulwela. Baba lo ngcwele Nkosi umqotho wakho my God lokhulume ngaye lona Nkosi. Siyabonga ukuthi Nkosi le virtue that has left him oh God kuyagqwaliswa yenkulunkulu my God for your name's sake in Jesus name. Asaqhubeka Nkosi ashayelwa tincingo Nkosi bafuna Nkosi le wisdom la kuye Nkosi iyaphutshuka Nkosi iyageleta egameni lika Jesu. Asaye emsakatweni yenkulunkulu enithamba amankosi ayawulwele emakhaya Nkosi for your name's sake oh Father. Siyabonga ukuthi Nkosi asakhuluma nje Nkosi livi noma ngabe Nkosi lincane kwani lekhoboseka kepha lo Nkosi it is powered by the Holy Spirit. Siyabonga ukuthi Nkosi lamakhaya yema lamakhaya yavuswa lamakhaya simama Nkosi ngishone wethu lapha ebandleni yenkulunkulu. Siyabonga simakathe thina Nkosi lesihleli Nkosi under his anointing, under his leadership oh God. Sasiyathola my God the crumbs from that table in the name of Jesus. Thank you my God for your grace and your love as we live to be shared with our families and friends today. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You may be seated. Kunetindo leting4 lesithi tiphumelele simvuselele. 1. We pray. So 2 pray. Miss Billy. We come. So 2 come. Joban Gagach. 2 come. 3. We invite. So 2 invite. Space is cool. Ngoje sakale sort. As lakanga nge picture. Yeah, what we heard. Salaka nge picture. Yeah, what is coming. What is coming will come through you. Amen. Invite. Kwesine? Siyanigela. Let me invite you. So shito magamanyat. We have invited a person all the way from Durban. Manang batla babe technology. Why Charles Cutlass is not born Latin all the way from Durban just to come and minister to us. Don't miss. Don't miss.